etme Sultan bacım. Telaş etmiyorsun. Ertuğrul Bey'imin bir bildiği vardır elbet. Sabır. Merak etmeyin. Biz Alplerle Ertuğrul Bey'in emanetini almaya gideceğiz. Ne emaneti? Kardeş, bu emanet yüzünden başımıza gelmedik kalmamıştır. Biri bunun içinde ne vardır söylesin bana artık ha? Merak etme, emaneti sen de göreceksin. Hadi bir an önce yola çıkalım. Biz ne yapacağız şeyhim? Siz bir an evvel Konya'ya gideceksiniz. Tez hareket edin. Ertuğrul'un leşinin kokusunu mu aldınız? Sana Saadettin köpeğin selamını getirdim. Yine altın mı ister? Her selamı bana 10.000 altına patlar. Ne doymak bilmez iştah varmış. Unutma Noyan. Biz olmasak Erzurum'a kadar bile gelemezdin. Yine ne ister? Hiç. Hiç. Ertuğrul obaya dönmüş. Kocabaş'ın kellesini aldığını öğrendik. Bunun hesabını görmeye gidiyoruz. Güzel. Kurt yavrusunu size kafeste teslim ettik. Eğer bu sefer de beceremezseniz, bedelini sana da, efendin Saadettin köpeğe de ödetirim, bilesin. Köpek kendisine yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmaz. Göreceğiz. Göreceğiz. Ah kocabaş ah. Benim sadık itim. Demek Ertuğrul senin kelleni yuvarladı ha. Benim zavallı itim. Vur hele kam. Vur. Vur ki dağların ruhuyla yıkansın ruhlarımız. Gök çıkana, ay ışığımızı görene kadar vur. Hay hay! Hay hay! Dolaş! Dolaş! Ötenger! Ülgün kanın altar! Ak! Ülgün altar! Dolaş! Dolaş! Dolaş!